Karon guys, sabayin mi ninyo karon laag ta diri sa Coastal Road sa Davao City. Kay murag karon pag yun mi nakaadto diri ba. Sige mig plano-plano nga maadto diri. Karon nakaadto na gid mi. Gwapo mo kay diri laagan di ay kay naay carnival sigurado pagkagabi diri guys. Gwapo kay tan-awon kay magsiga-siga ni diri. No kantil lagi mga taga bukid lagi pag agi diri kay gwapo kay tan-awon diri sa seaside do. Gwapo kay view tan-awon diri sa kilid ba nya pag tan-aw nimo sa tubangan kay makita pud nimo ang kining view sa bukid. Kung wala ko nagkamali guys, murag lima masiguro katulay among nagian diri nya ang murag ang ikatulo mo ikatong taas kay siya. Pag abot diri sa unahan kay naay crossing wa ko kabalo asa ni padulong ning padong sa wala unya kining sa tuo wa ko kabalo basta padong na dito sa downtown siguro. Basta kay first time pag yun namong agi diri guys nya sigurado pagkahapon diri gwapo jud gani diri kay bugno king hangin bugno gani diri o karon nga kudto mi nagbiyahe. Basta kay sangkoo na mo dito sa tumoy nya niingon sa ay nga basig sa digos na daw mi mulusot ani. Ningon lang pud ko nga aw mulahos lang pud ta og kining matalam ko tabato ani kay para maadto ta si mong kuya. Pero akong nahibal-an ani guys dito nilusot sa bangkal nya mo to nga curious yung kay kung adtuon yun daw ni sa tumoy nya balik lang punta dayon nya mao ni siyang tulaya ang taas kay guys mukha ikatulo mas siguro siyang tulaya mao siguro ning taas ni siya kay mukha mao ni siya ang gawas sa Davao River pagka nindot yun sa view diri guys tanaw makita gyud nimo ang bukid ba sigurado 5 years from now gwapo na kini diri guys. Ang delikado lang jud diri guys nabantayan ako kini wala speed limit murag bantay-bantay lang jud daw gini magbiyahe labi na og gabi pero hayag yun ni diri og gabi kay makita man nimo nga naay solar light nya pag-abot na mo sa unahan kay kita may og mga tiktokeres o ibot pasabot ana nagtiktok sila diha dili kayo init makaya-kaya kanimo kay hangin man kita na pud may crossing diri wa ko kabalog asa na pud ni palusot basta kay padung jud siguro na sa downtown nya mao ni ang ikaupat nga tulay nga mong nagian guys. Imagine nimo guys dog mahuman gyud ni siya diri tanan gwapo jud siguro nga nagian diri kay nibal-an ako diri ni siya hantod sa Panabo Tagum nya magsubay ni siya sa kilid sa dagat mao bitong gitawag og coastal road no kay para ang dalan dito gyud sa kilid sa dagat pagkagabi ni gwapo kini siya diri agian nya tan-aw nimo ng mga kahoy da guys ang gipangtanom nila after 5 years ana gwapo na kay na tagko na sila nya pag-abot na masunahan guys hapit naman ni sa tumoy makaagi ka diri katong sa underground bitaw naa din ni kilid diri guys so naa din ni murag park diri guys lami kini jiging-jigingan diri og mag-biking ka ba nya kay gipangita na mga agianan ani naa di sa unahan ang agianan ani mosulod pagka dito pawala mao na siyang agianan diri guys o mosulod ka diha sa pawala mao na siya diyang agianan pag sulod nimo diha muliko ka patoo mao nang makaagi ka og underground pero di bitaw ko sigurado ana guys kay wa bitaw minisulod ana kay hunahuna na mo basig di pud mi kasulod nagbase ra pugos akong nakita ana kay nilili ra mo gud mi kadali nya mo to guys pauli na mi ani salamat kay sa